Eich Llywydd Cenedlaethol Meirwen Lloyd sy'n sôn sut mae'r mudiad wedi addasu yn ystod pandemig drwy Curo'r Corona. Mewn cyfarfod brys o'r Pwyllgor Lliwio yn Aberystwyth ar Sadwrn y 7 y Fawrth, cafwyd trafodaeth a phenderfynwyd dilyn cyfarwyddiadau Llywodraeth Cymru ac Iechyd Cyhoeddus Cymru. Ar y pryd roedd y coronavirws ymhell iawn o Gymru, ond erbyn hyn mae wedi cyrraedd a brawychu'n hardaloedd a'n cymunedau ni. Mae wedi newid ein ffordd o fyw. Mae ein cydymdeimlad gyda nifer o aelodau sydd wedi colli anwyliaid. Rydym yn meddwl amdanoch yn eich hiraeth. Yn dilyn trafodaeth gyda Tegwen, rhaid oedd i ferched y Wawr fod ymlaengar ac ymateb yn gadarnhaol i bob her. Wrth sôn am her, bu raid i mi fel eich llywydd ildio ac ymuno gyda Facebook mwyn bod ar bols gwybodaeth digidol Merched y Wawr fel eich llywydd. Dwi ddim ond yn gwneud ar hyn dwi yn ddeall, fy mod wedi cael sawl cais i fod yn ffrind i lawer un. Daeth yr enfys yn symbol gan bawb o obaith, a daeth syniad gan Mererid o'r Llewyn Morganwg am i Merched y Wawr gael enfys. Mae ein cynllun ffonio ffrind wedi symbolu mudiadau eraill i ddilyn ein hensiadl, sgwrs, clus i brando, ac ychydig amser wedi rhoi modd i fyw i rywun sydd yn ysu neu yn teimlo'n unig oherwydd yr amgylchiadau, a sylweddoli nad yw'r byd wedi anghofio. Yna daeth syniad gan Gwerfyl Eidda, swyddog datblygu a hyrwyddo clybiau gwawr y Gogledd, am Curo'r Corona'n coginio. Gyda chymorth technolegol gan anharad ein swyddog technoleg yn y swyddfa, crewyd tudalen, ac erbyn hyn mae gennym 15,712 yn dilyn ar draws y byd, gan greu risetiau blasus, addasu risetiau, rhannu risetiau, a hefyd rhoi cyngor sydd i greu prydau blasus syml rhesymol. Gwelodd Myrddin ap Dafydd gwas Carreg-Walch gyfle gyhoeddi gan ein holi am greu llyfr coginio. Bydd y llyfr yn cael ei lansio ar Fedi'r cyntaf. Felly dyma amrywiaeth o fwydydd wedi ei paratoi ar draws yr rhanbarthau. Tamai di aros pryd nes daw'r llyfr. Cofiwch ei archebu. Yna, o Geredigion gan Glenis Morgan, daeth y syniad Curo'r Corona'n crefftio, gyda 2,500 o aelodau. Does dim rhaid i mi drafod eich doniau ean yn y maes yma, oherwydd mae eich campweithiau yn yr wyl haf, y sioe fawr a'r ffair euaf yn fy rhyfeddu bob blwyddyn. Dyma enghreifftiau eto. Fel y gwyddoch, fod 3 chynnig i Gymro, ac fe efelychwyd hyn gan Merched y Wawr sef Curo'r Corona yn y cartra, gyda 1,700 yn aelodau. Pawb yn danos eitemau o'r cartref drwy lestyr, pren, gwydyr neu yn yr ardd. Doedd dim dal ar eich dyhead i rannu'r trysorau. Fel y gwyddoch fod y mudiad yn derbyn grantiau gan Lywodraeth, ac mae Eluned Morgan, Gweinidog y Gymraeg a'r Rhyngwladol, wedi bod mewn cyswllt fwy nag unwaith. Mae hefyd wedi rhoi diolch yn gyhoeddus ar raglen Fore Sul Dewi Llwyd ac ar drydar a Facebook am waith diflino'r mudiad yn cynorthwyo ein cymunedau. Fel mudiad rydym yn rhan o'r mudiadau'r trydydd sector sy'n hyrwyddo'r Gymraeg. Felly gofynnwyd i ni arwain ar brosiect. Enwyd y prosiect gennym yn blodau gobaith. Mae'r blodau gobaith yma yn lliwiau'r enfys yn wych. Y gobaith sydd gennym drwy gydweithio gyda Betsan Moses, Prif Weithredwr i'r Eisteddfod Genedlaethol, yw cael lle addas yn Rhegaron yn 2021 i roi gwerthfawrogiad i weithwyr yr hen mlaen, staff meddygol ar bob lefel, gweithwyr ein siopau lleol, ein harchfarchnadoedd, ein postmyn, ein clwydwyr nwyddau, ein dynion sbwriel. Pawb yn gwneud ei rhan yn ddewr a chyfeillgar, heb ystyried y canlyniadau personol. Mae'r mudiad hefyd wedi cael deuddyd o gwrs digidol cyfrifiadurol, ac erbyn hyn mae pawb wedi elwa. Rhai yn ddigon hyderus i gyfrestru. Wedi'r cyfnod yma, bydd sawl peth yn newid, ond cofiwch fod cyfeillgarwch a chwmniaeth yn cynnal pob un ohonom, ac mae gennym lawer iawn o gefnogwyr eiddgar sydd yn sicr yn gwerthfawrogi ein mudiad drwy gyfarfod ac am ymuno. Byddwn nhw'n gwneud hyn yn dilyn canllawiau Iechyd Cyhoeddus Cymru ac yn sicr synwyr cyffredin. Wedi'r holl dreialon, daw eto hael ar fryn. Yr enfys, saith lliw yr enfys, ond yn y bwlch mae logo Merched y Wawr yn dal y pwysau i gyd.
Y gwaith crefftio, planced mewn lliwiau'r enfus gan Glinda Jones ac Iris Williams. Buodd Nellie Jones yn glanhau ei dresel ac yr oedd yn sgleinio. Yn yr un modd, Megan Williams yn glanhau ei thecell copr. Dwy gacen gyda mefus yn ei haddurno gan Llywela Jones a Non Morris Jones. Blodau gobaith gan Avril Curtis, Anne Howells, Rona Williams, Betty Davies ac Anne P. Williams. Gobeithio eich bod wedi mwynhau y gwrandawiad ohonau yn mynd trwy'r wawr. Cadwch yn saff.